Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu ana vekhom hiutin ana seikhom kit tau hite. Akhat channa hin YouTuber Ghostic Paranormal Investigation kiti team ho hin London a The Victor Tavern Building kiti building kisei gimnei tah le building lui tah khat hi explore ana bol uvin. Hiche Victor Tavern Building hi asot dan hi kum 100 val ahitan, masang lai a chun British mite hin hiche building a hin koitobang suhkhilna nei le achonval ho chu suicide ana bol jiuvin, mi thana le mi khailihna in ana mang jiuvin ahi. Hilai sunga chun nungah melhoi tah Kate kitinu jong hin ahinkho ana chan loi in ahi. Chule tununga hiche lai in a ana che ho jong hin thil git le gol git ho hi ana he jiuvin, chule mu jong ana nei jiuve tin jong asei jiuvin ahi. Hilai a chun YouTuber Ghostic Paranormal Investigation team in jong investigation abolna uvin chun inchung lama hin kengchut gin tobang thil gin hi ana ja uvin ahi. Hello? I can hear you. I can hear you walking. There was a few footsteps on the floor above us. As I stand on the stairs to the fourth floor, I hear footsteps above me on the floorboards. Here is the audio taken from Static Cam 5, which is located up on the fourth floor. Hello? I can hear you. Hiche building sunga fourth floor a konin chun mi che gin khat hi akija in, hiche lai fourth floor mun chu masang lai a numeinu Kate ana thina mun chu ahin. Amahon jong hiche lai room sunga chun spirit box toh lhonin investigation ana bol uvin ahile hitobang thil hi ana lhungin ahi. If I knew your full name, I could look in the newspapers, the old newspapers, and find out what happened to the person that did that terrible thing to you. That's all I need from you, is your surname. Something's in that room. It just went past the window and I've got it on film. Something went across that window. Kate? Amapa in jong mutheilou lhagao chu ahoupi pen in hin window lama chun mi tobang thil khat hilouvin thil ni hi alhai phei hi akimu thei in ahi. Chule hilai a mi li lhai phei amudoh tilou chu thil dang hi ima hetdoh thei anei pouvin, third floor lang joh a chun mi ham gin tobang khat hi aja kit tauvin. Amahon jong third floor lam chu angai kit tauvin ahile hitobang thil lamdang tah hi ana soh in ahi. There you go. That's what I was hearing downstairs. I heard voices. Kate, tell me your name, your full name. Was caught and punished. Jesus. Hey there! There was someone stood by me. Okay. There was someone stood right by me then. Oh, hang on a minute. That is the clearest. Aloipa Mark kitipa cameraman pa in jong anunga hin mi ding khat hi amun, ama jong kintah in akichomdoh diuvin. Amaho jong akinunghei soh keiyuvin, aloipa mi muna mun chu aveuvin ahile ima mu thei ding hi aum kit pon. Amahon jong camera footage chu review abol uvin, slow motion in hoitah in anung vet uvin ahile aloipan athilmu chu akilangdoh tan ahi. Slow motion footage a kon in hin veu le hen lamdang tah in camera a hin mi luchang khat hi ana doh man in ahi. Hilai a mi luchang kimu hi nangin ipi thil chu hinte natim? Ole hiche lai insunga thina natoh nungah melhoi Kate kiti nu lhagao chu ahidem? Ole hiche lai building sunga thimona nei jeh a ana kikhailih ho lhagao chu ahi jeng dem? Nalunggel comment lama hin sei. Ani channa in YouTuber Ghost 23 kitipa hin ama hi thinglhang mi hile kilom in, aman jong agamva um Remove Waterfalls kiti waterfalls kisei gimnei tah hi explore agabol in, hiche lai waterfalls muna hin mi le lhagao ho ana mu jiuve tin thusim tampi jong hi ana um dan ahi. Eiho langa sei dingin Khuimol ahiloule Koubru kiti ho tobang khu hung hi ding dan hile kilom kasah in, ama jong achangseh in a camera toh lhonin hilai muna chun agavah len ahile nilhah nilhum kon langin aman jong thil lamdang tah khat hi ahin mudoh in ahi. Wow, wow, wow. Wow. Wow, sino ka po? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka po? Sino ba kayo? Hello? Hilai a hin lamdang tah in akihelou mi khat hin akhut ahin jam in ama hi ahin ve in, aman jong lungdong tah in hiche mipa umna lang chu adal phei in, akive tan ahile ima mu thei ding hi ana um pon ahi. Chule hilai a hi anoi lang hi vadung kom hom ahin, achung lang hi kolken sangtah ahin, hilai a mi khatvei che dinga aga lhai mang thei ding kiti chu lampi aum thei pon ahi. Ama jong athilmu chu alungdong lheh jengin ahi. Nangin hilai a kimu mi hi ipi thil chu hi a, ipi chu hi dinga naginmo em? Ole hiche lai a aseijiu, twi le gam a cheng agam neite chu amu jeng ahidem? Nalunggel comment lama hin seiyin. Athum channa hin hiche video hi a detail akihechen pon, ahin CCTV in ana record doh thilsoh lamdang tah khat ahin. Numei chapang khat hi a insung uva avale na hin hitobang deium lou tah thil hi ana lhungin ahi. Hilai a hin chapang nu hi light hi atha ham tile athat kit pon, achamin light hi ahung phe lep lep jengin ahile, amanu jong hi asukicha lheh in kot chu ahong gon ahile, kot jong chu akihong thei tapon. Amanu jong akap in apengin kicha tah in kot chu achum chum jengin. Chuin kidang tah in anung lama hin li khat hi ol tah a hung phei len hi akimun. Hiche li kimu jong hin akhut hi alhungin chapang nu hi amat gut dan in khun akilangin. Hilai a chun vangphat pen a upa chun kot chu ahung honpeh in ahile, li lamdang tah jong chu ana mang jengin ahi. Nangin hilai a kimu thil kidang hi ipi lhagao chu hinte natim, kichat tijat le thilsoh lamdang tah khat ahi. Ali channa in TikToker unknown kiti amina sei dinga Stephen kitipa hin Minnesota kiti gama avale na hin ama in jong thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. Oh boy. What? Well, that ain't good. Don't know who's running that, but I mean, yeah, okay. Hilai a hin lungdon umtah in train bong khat hi koima atol le atou umlou helin hin ahung lhai phei in. Stephen in jong athilto chu ana lungdong thou nai in ahin ichan gei khat in khun ana gel serious poi. Aman jong a video chu TikTok lama ana upload in ahile hilai a chun a viewers ho in jong thil lamdang tah khat hi ana mudoh uvin ahi. Running that, but I mean, yeah, okay. Please tell me I'm not the only one who saw that. This thing, right here. What the f is that? A viewers ho jong ana tijat lheh uvin hiche train nung lama kichat umtah mi khat hi ana touvin ahi. Mi tampi chun this train maybe belong to ghost atiuvin, mutheilou lhagao ho hin hiche train hi ana control ji hinte tin ana tahsan uvin. Nangin la ipi thil hi kimudoh a ipi chu iti hinte nati em? Nalunggel comment lama hin seiyin. Anga channa hin China konin TikToker Outdoor kitipa hile aloipa hin kum 3 val kimang talou le kikha industry building khat hi export agabol lhonin ahile, hilai a chun amanin jong thil lamdang tah khat hi ana record doh kha lhonin ahi. What the? Namu thei em, hilai a hin ache phei pet lhonin hin room sung khat a chel a hin mi khat atou hi akimu thei in. Cameraman pan jong akouvin agave lhonin ahile, ima mu thei ding hi ana um kit pon ahi. What the? Nangin hilai a kimu thil hi ipi hinte natim? Ole hilai a natong staff ho lhagao khat tou hi kimudoh kha ahidem? Agup channa hin Jamaica kiti TikTok lama Tejan Chung Wan kiti nu hin akal a chun thil ladoh dingin ahung potdoh in ahile, a CCTV camera konin chun thil lamdang tah khat hi ana kimudoh in ahi. Hilai a hin amanu hi a in a konin ahung potdoh in akal a thil la dinga ache phei pet in hin, kidang tah in akichih behseh lou mi khat hi a in kot lama chun alhai lut in ahi. Nangin hilai a kimu mihem seh ma um akanga kichih behseh lou thil hi ipi lhagao hinte natim? Chule ipi i atile hiche thil hi amanu insunga hi lhailut ahi jing dem, lungdon umtah ahi. Chule loite ho, tunia dingin hin hichan in akichai tai. Nahon jong ngailutna neitah a like, subscribe, share neina bolpeh ding uvin kahin temi. Video thah le ana kimu kit tau hite.